Kei te whakatika te Kaunihera Māori i a ia anō mō nā tautohetohe take wai ka tū ki te Kōti Matua hei te mutuna o tēnei marama. He ai ki tō rātou rōia a Donna Hall, kāre i kō atu i te rite mai a tōna tima. Kei Anzac Pikia te roanga o nā kōrero. Kua mutu te wā korikori ki te Kaunihera Māori, ā, kua rite noa atu rātou ki te ara kei mua. We have to have the submissions for the Supreme Court filed by Friday and so it's been very busy. Ko Titi take ka werohia anō, ko te take a Tūkino Te Heuheu i rongohia ki te Kaunihera Motuhake a te Kuini i Rānana i te tau 1900. 40. The decision came out saying that the Treaty of Waitangi was a matter of politics and, and wasn't to be included in, in local and domestic law. Uh, we will be inviting uh, the Supreme Court of New Zealand to review that decision. Ka parea ki rāhaki te tono a te Kaunihera Māori ki te Kōti Teitei kia whakatārewahia te kotanga atu o Mighty River Power i a rātou e whakatau ana i te take wai māori i te marama o Hakihea i tērā tau. Ko tā rātou tono anō i hāngai ki te wai ngāwhā, heoi i tēnei take he nui ngā manoko. Ah, a successful one, I hope. That's what we're planning for and working for. Hei tāna anō, he mea nui rawa kia angitu ai rātou. The principle that there should be recognition in domestic law of the Treaty of Waitangi is something that's been resisted across many governments and uh, there has not been a case where it's been able to be addressed as squarely as it will here. Kei te kōti rātou a te 31 o tēnei marama me te 1 o Huitanguru. Anzac Pikia, Te Karere.